Zeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wabadwa kumamuona. Takulandirani ku kukula, AMTV zina zonse Malawi. Pamene anafika tikumuona, ndipo ife kuno timamdalira ngati mtsogoleri kapena kuti ngati amene atipangire zina zilizonse zimene timazisowa kuno. Chifukwa chokuti imfa yake yatikhudzako basi, ndipo atichotsera munthu amene timamfuna ndipo timamkhulupirira. Chifukwa mwachitsanzo, ngati mudzi kuno mukuona kuli magetsi, ndiye anabweretsa magetsiwo, ndipo timamkhulupirira kuti mapempho ena amene tinampempha atipatsa. Komanso tidampempha zinthu zambiri kunoko zimene anatipatsa. Kunali mavuto azovala, anabweretsa mavuto monga masewera ampira, amapangisa mabonanza zambiri zimene amachita, zimene amatithandiza kuno. Komanso amabweretsa mabungwe osiyanasiyana dzagawa ufa, zimene zimatithandizira kuno. Kuchoka kwa Brian Banda, dera linoli tokhudzika. Mukuona anthu amene achulukiramo chifukwa cha mavuto, kuona mavuto amene tinali nawo kuno. Timakhulupirira kuti Brian Banda athetsa mavuto, koma apa pamene zateremu, iye ndi mwana wachichepere kuyerekeza ndi enafe, ndi zaka zake nzochepa, ndipo timakhulupirira kuti mibado ikubwerayo, chitsanzo chimene amapereka Brian Banda kunoko, enafe titengera. Koma mmene zateremu ndi kuti atidulira pansi ko basi, ndipo ndife odandaula kuno kuchileka. Ndi mmene tikuchitiratu pano pakanema wa MBC, komanso ena mukutimvera mwina pa radio MBC Radio 1, kukupatsirani ndithu tsatanetsatane wa mwambo wa maliro. Ndi nthawi yovuta kwambiri, ndife ofowoka, makamaka nafenso ngati bungwe la MBC takhudzika kwambiri. Fa malemu Brian Banda sikale lomwe mwina abwera ku bungwe la MBC kuti athandize kuyendetsa bungweli limene ndithu Amalawi malikonda la MBC. Ndikupitirira kucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana amene mwina akundziwa bwino Brian. Achikulire, tabwerani, mukuoneka kuti mukuonetsa chidwi. Ndinokhudzidwa bwanji makamaka ndi imfa ya mnyamata wanu Brian Banda? Ineyo ndine Davis Kena wa mudzi mwamuno mwa Banda. Ndinokhudzika kwambiri chifukwa cha imfa ya Brian Banda. Brian Banda ndi mwana amene wabadwa mwamuno, ndikumuona, ndipo anali ngati mwana wathu pompano kukhomo kuno kwa mayi Nanjaiko. Takhala naye kwa nthawi yayitali, ndipo ndiye khala amene sukulu yakenso wakhala kuphunzira, chilichonse chakhala kuchita ndikuchiona ndi maso anga, kufikizana pamene wayamba kugwira ntchito, kufika pamene lero akuchoka, tikumuona moti tikulira chifukwa choti kunoku tinayeneka kukhala anthu a zinthu zofunikira kwambiri zochokera mwa Brian Banda. Panopa ineyo kulira ndi kwathunthu chifukwa choti kulira kwathu tikudandaula mayi Nanjaiko, mayi wache, chifukwa thandizo lalikulu limachoka kwa Brian Banda, ndipo anali munthu osasankha, amachita china chilichonse mwa nthawi yache. Mundidikira pang'ono. Ndiye apo tinganene kuti panopa galimoto tsopano zayamba kufika kukhomoli. Galimoto ikulowapo ndi imene ndithu malemu Brian Banda amagwiritsa ntchito, makamaka atabwera ku MBC kuzakhala mkulu wa bungwe limeneli, ndi imene ndithu amayendetsa. Ndipo galimoto zinazi zikufikanso ndithu kuperekeza thupi la malemu Brian Banda kuti afike kukhomo. Tikuona akuluakulu osiyanasiyana awo akutsika mgalimoto ndi mkulu wa mpingo wa umene Brian Banda amapembedza, umene ndithu amautchula kuti Word Faith Temple International. Ndithu kumene kunso Brian Banda amagwira ngati mtumiki. Ndipo galimoto limene lanyamula thupi la malemu Brian Banda likufika tsopano, pamene ndithu likulowa kumpanda kwa nyumba imeneyo ndithu amakhala pamodzi ndi makolo awo. Ndi nthawi yowawitsa kwambiri, nthawi yokuti anthu akumudzi uno wa Banda zikuoneka kuti ndi othodwa, sakumvetsetsa kwenikweni kuti chikuchitika ndi chani, chifukwa chokuti anali wachinyamata yemwe ndithu amamuona ngati chitsanzo, komanso mmene tamvera muzokamba zija, anali ndi tsogolo lambiri, anali kuthekera kotukula dera lake, anali ndi kuthekera kosintha miyoyo ya anthu ku dera lino, makamaka la Chileka, makamaka ku dera la Mbanda, kumene ndithu iye anabadwira komanso kumene wakulira. Mchithunzimo ndithu ndi makolo, kuphatikizapo achinyamata, atsikana, onse ndithu ndi othodwa, sakumvetsetsa kuti kwenikweni chachitika ndi chani, chifukwa chokuti mnyamatayo sabata iliyonse, penanso mwina mkati mwa masiku, amakhala kubwera kuwayendera anthu akewa, kucheza nawo. Ndipo mmene ndanenera muja, akamuona anali ndithu chitsanzo, anali wopatsa chiyembekezo, anali wowagwira pa mkono. Mmene mukuonera pamenepo ndithu ndi kukhomo ndithu kumene Brian Banda amachokera, konkonso kumene kuli nyumba yake makamaka imene iye akabwera kuno amagwiritsa ntchito. Nyumba yooneka yamakono, kuonetsa kuti iyeyo ndithu anali ndi chidwi chachikulu chofuna kusamalira anthu achibale ake. Nthawi zambiri amafotokoza kuti mawa kumaliopa, mawa kumalikonzekera. Apa zikuphera mphongo kuti Brian Banda anali mnyamata yemwe amakhala mokonzekera, kudziwa kuti china chilichonse chimatha kuchitika mmoyo uno. Padakali pano galimotoli lafika, ndipo chomwe tikuyembekezera tsopano ndikuti mwambo wotulutsa bokosi mgalimoto ndithu omwe ndi lamakaka akuda komanso ndi malemba oyera olemba Goodwill Funeral alitulutse ndi kulilowetsa mnyumba. Ndipo akuluakulu akumpingo umenewu wa Word Faith Temple International, kumene Brian Banda amapemphera, motsogozedwa ndi abusa a Timothy Khofiwa, afika kale ndithu pamene ndithu akulowa mnyumba mmene mufikire thupi la malemu Brian Banda, kupepesa ndithu akubanja omwe ndithu ndi othodwa. Titha kugwiritsa ntchito mawu amene kuti ndi othodwa pa imfayi. Muchichewa cha masiku ano titha kuti iyabaya ambiri, sanayiyembekezere, ambiri sitinayiyembekezere. Chakhala chinthu chodzidzimutsa kwambiri aliyense ndithu atamva za uthengawo dzulo. Ndiye ndithudi, mmene ndinakambira muja kuti kuno kwabwera anthu ochuluka amene ndithu akubwera kudzaphera mphongo, kudzadzionera okha. Mayi, takupezani, dzina chandani? Dzina chandani? Mrs. Nteke, Precious Nteke. Mwina tangotifotokozerani, ndinu okhudzidwa bwanji mutamva za imfa ya Brian Banda imene yabwera modzidzimutsa? Ine ndinokhudzidwa kwambiri chifukwa choti Brian Banda anali munthu amene aliyense amamukonda. Ndiye nditamva, ndisaname, mtima wanga ndinokhudzika kwambiri. Sindikudziwa kuti ayi, zovutabe kumvetsa ndithu. Enanso ndikuwaona mchithunzimu ndi mayi Peter Amidu. Mayi Peter Amidu, imfatu ya Brian Banda aliyense yamugwedeza kuno kuchileka. Inu uthenga munaumva motani ndipo mukamba zotani padakali pano? Imfa ya Brian Banda nditayilandira sinathe kumvetsetsa ndipo sinakhulupirire. Ndifake ndafika malo ano kuti ndithe kuona ndekha ndi maso, koma ndikuona kuti ndizoona. Koma Brian Banda anali munthu wabwino, zikuonetsera ndi mmene anthu tafikira kumalo ano kuti Brian Banda anali munthu wabwino ndipo munthu amene sitingathe kumfotokoza. Timusowa bwanji Brian Banda? Tisowa ntchito zake, amamenyera nkhondo ife Amalawi kuno ku Malawi. Zimene tikuonetsera zingosonyezera ndi mmene tilili kunoku, ndipo kwa aliyense akutha ndivomereza kuti Brian Banda ndi munthu amene sitidzamuyiwala pa moyo wathu yonse. Mayi, dzina cha ndita dzina cha ndani? Ine ndi Mrs. Joyce Dzimawo. Inu ndi mmodzi mwa azimayi achileka Ladies, bungwe limenenso mwina ananjayiko mayi aka Brian Banda ni membala. Tatifotokozerani kuti uthenga umenewu utamveka dzulo mwakhudzidwa motani? Uthenga umene kuti taumva sitinayembekezere, komano unatikhudza ngati mtundu wonse wa Malawi, kuphatikizanso kunoku anthu akuchileka. Brian anali mzati wa pakhomo pano. Nokhaso mukhoza kuona kuti no, Brian tidzamusowa mpaka nakalekale ndi ntchito zake. Pamenepo thupi la malemu Brian Banda tsopano akulitulutsa mgalimoto kuti lilowe mnyumba yomwe malemuwa amakhala akabwera kuno. Thupi omwe mwambo onse ukhale kuchitika mawa, thupi likhala lili mnyumba imeneyi, pamenenso ndithu anthu ochuluka asonkhana. Ndimacheza apa ndi mayi Dzimawu, mina nditsatireko tapitiza. Brian Banda tizamusowa mota? Brian Banda tidzamusowa kumtundu onse. Haleluya kwa Mulungu wamphamvu. Mulemelelo mukakhala muyaya. Komanso tidzamusowa Brian mtundu onse wa Malawi, malinga ndi zimene amachita. Aliyense amati akamamuona Brian pa radio kaya pa TV, mtundu wonse umasangalatsidwa naye malinga ndi luso limene Mulungu anampatsa ndithuti. Kufotokoza kumeneko kwa mayi Dzimawu, amene ndi membala wa gulu la mayi akuno kuChileka, anakhazikitsa bungwe lawo amasuti Chileka Ladies, ndipo nthawi zambiri akhala zochitika kusiyana. Ndipo ananjaiko amene ndithu mayi aka Brian ndi gulu limodzi limenenso ndithu limagwira nawo ntchito limodzi. Kuonera mchithunzi padakali panopa ndithu tili mnyumba imene ndithu thupi la malemu Brian aligoneka, ndipo ndi nthawi yokhudza kwambiri. Mulemelelo Aka ndikoyamba mukakhala muyaya. kuti thupi la malemu Brian Banda lifike kumudzi uno, ndipo anthu atsimikizedi kuti Brian Banda watisiya. Zikuoneka kuti anthu ali osweka mtima kwambiri, Mulemelelo pakuti mukakhala muyaya. masiku 2 3 apitawo akuti malemuwa anabwera mmudzi omwe uno ndithu, pamene ndithu mwachizolowezi mmene amachitira nthawi zonse amabwera kudzacheza ndi abale ndi alongo, komanso kwambiri kudzachezera mayi awo ananjaiko. Mayi, pepani, pepani, pepani. Ine ndi Simon Boyce wa ku MBC. Ndimafuna ndimve makamaka kuti ndi mwachisoni chotani makamaka mutamva za imfa ya mwana wanu wakuno Brian Banda. Choyamba munditchule dzina lichi. Ayi, imfa imene yandikhudza, yandikhudza pa imfa imeneyi. Imfa vuto ndilokuti sitinamve china chilichonse, tangomva kuti wamwalira, koma yatikhudza koopsa chifukwa Brian Banda analibe kusankha wina aliyense. Samamuona ngati uyu ndani, uyu ndani, samasankha. Kupemphera kuti Mulungu mupitirize kusunga mizimu yathu, kusunga matupi athu, komanso kutonthoza kutonthoza chowawa ichi kuchoka kwa m'bale wathu pakati pathu. Mulandire ulemu ndi matamando pamene zonse zikupitirira, ndipo tikuzipereka mdzanja lanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, amen. Kupemphera kwa abusa ndithu akumpingo pamene malemu Brian Banda amatumikiranso ngati mbusa, kupemphera kusonyeza kuti tsopano thupi la malemu Brian Banda lafika kumudzi kwawo, kumudzi wa Mbanda kuChileka, kumene ndithu likhale chigonere kufikira mawa, pamene ndithu mwambo wonse woyika m'manda thupili uzachitika. Kungonenaso mobwereza, kuno kwabwera khwimbi la anthu ochuluka. Nyumba imene agoneka thupili ikuchita kuvuta kuti ndiponde pati, chifukwa kwabwera anthu ochuluka amene ndithu abwera kudzakhuza imfa ya malemu Brian Banda, omwe ndithu akuonetsa kuti anali munthu mmodzi amene ndithu anali wokonda anthu akwawo. Wina aliyense amene tikucheza naye kuno, iwo akunena kuti Brian Banda anali chiyembekezo chawo, anali munthu mmodzi amakonda kubwera kuwacheza, komanso amakonda kuthandiza makamaka anthu osowa akudera lake. Komwe tinali kutchalitchi kuja, nkhani zakezo zikufanana. Kumene kuja atiwuza kuti Brian Banda nthawi zambiri anali munthu wokonda kuthandiza anthu amene ndi osowa, akuti amatha kubweretsa zovala komanso nthawi zina ngakhale kangachepe kamene amapereka kwa anthu osowa akumpingo wake. Nkhanizi sizikusiyananso kubwera kuno kwa Mbanda, pamene tikumva kuti Brian Banda anali munthu wotere, ndipo kutsimikiza izi kuno kupeza kuti Brian Banda anamanga ofesi imene amati akabwera weekend kuti sakugwira ntchito zaboma, amakhala mu ofesi yakeyo nthawi zambiri kumamva mavuto osiyanasiyana akudera lino, kuombana mitu ndi mikogona kudera lino, kufunsana nzeru za zomwe angathe kuchita pofuna kuthandiza kuti moyo wawo ukhale osintha. Tamva amapangitsa bonanza, tamva amagula mayunifomu ana a sukulu, tamva amalipira ma school fees ana osowa. Yehova Musa wanga Andigonetsa bwino usiku wokoma. Yehova Musa wanga ndilibe kusowa. Andigonetsa bwino usiku wokoma. Wokoma. Usiku wokoma. Usiku wokoma. Ndithudi apo tatuluka nyumba muja, ndipo apo ndi mmene palili panja. Anthu ndithu akuoneka ndithu ochuluka ayamba kale kusonkhana ku nyumba ya siwa, pamene ndithu thupi la malemu Brian Banda lafika ndipo lagonekedwa m'nyumba. Ambiri akuoneka ndithu ozizidwa, ambiri sakumvetsetsa kuti zakhala bwanji, koma nthawi zina amati njira zathu si njira za Mulungu. Timayenera kuti mwina tingovomereza kuti mwina Yehova ndiyemwe akudziwa makamaka pa za imfa imeneyi ya Brian Banda, yemwe ndithu timusowe, makamaka kutengera za ntchito zosiyanasiyana zomwe wagwira ku dziko lake, kufuna kuonetsetsa kuti umoyo wa anthu mdziko muno ukhala wosinthika. Ambiri tikumudziwa bwino chifukwa cha mafunso ake otsamwitsa amene amafunsa ndithu akakhala ali pa program. Kumaloko kwabwera ndithu anthu osiyanasiyana. Mmene tikuoneramo, kuli magulu ena amene ndithu anagwira ntchito ndi Brian Banda mu njira ina, komanso anawakhudzapo ndithu moyo mwawo, makamaka kupyolera mu ntchito zosiyanasiyana apa. Ndilinso ndi mmodzi nkhalakale, makamaka tikakamba nkhani zowulutsa mawu, dzina lawo silingaphonye. Amene ndi a Fergus Lipenga, amene ndikutheka kuti mwinanso kwa nthawi yayitali anagwira ntchito limodzi ndi malemu Brian Banda. A Fergus, sindidziwa kuti reaction yanu ndiyotani, makamaka poyamba mutamva za imfa ya Brian Banda. Choyambirira tipepese ya President a dziko lino kuti ataya mmodzi mwa anyamata awo amene anapanga, anakhulupirira kwambiri kuti akayendetse bungwe lija la Malawi Broadcasting Corporation. So tikupepesa kwa President komanso anduna as information ndi ena onse ogwira ntchito kuboma, a Chief Secretary ndi ena onse, kuti ataya nyamata amene anasankha kuti agwire ntchito imeneyi. Brian Banda kwa ine si munthu wachilendo ayi. Ndingonena pano kuti sabata yapitayi ndinayankhula naye pa foni. Anandiyimbira kuti bungwe la Malawi Broadcasting Corporation ndi Malawi Digital, kumene ndimapanga head, tigwirizane chonena kuti tizigwirira ntchito limodzi. Tinayenera kumana msonkhano wathu Mande limene lapitali, koma zinakanika chifukwa chakunena kuti zinakanika basi. Kenako ndimene timamva kuti watisiya. Zomvetsa chisoni kwambiri. Brian Banda kwa ine ndagwira naye ntchito kwambiri. Mwina ena sakudziwa, ndi ndifuna mtundu wa Malawi wonse udziwe lero kunena kuti Brian Banda, choyambirira, nthawi imene ndili ku Electoral Commission ngati director wa communications kapena PR, Justice Msosa ndi commission anthu imeneyo anatipempha kuti ndikhazikitse monitoring unit yoti tizipanga monitor nyumbazo za wireless, kuti kodi ikakhala nkhani ya misonkhano ikupanga cover bwanji, kuti aliyense oyima pa chisankho nkhani zawo zizimveka ma wireless pa MBC ndi ena otero. Nde tinapanga set up monitoring unit. Nthawi imene tinalandira thandizo kuchokera ku Commonwealth Secretariat ku UK, nde mmodzi mwa anthu anga amene ndinalemba ntchito ku monitoring unit imene anali Brian Banda ndi anzake ena. Anagwira bwino ntchito kulemba maripoti a monitoring unit. Ena mukhoza, ngati mukungapange Google, muyang'ane ma media monitoring reports 2009, zisankho zimenezi, anali maripoti olemba bwinobwino. Koma Brian Banda ndi amene anali mmodzi amene amalemba nawo maripoti amene. Ndipo chinatikomeranso kuti chifukwa chogwira bwino ntchito kumeneko ku monitoring unit, Brian ndi amene anampanga kukhala ngati leader ka komiti ka unit kameneko amene amayang'anira zinzake 8. Ndiye panopo tili olira kwambiri kuti taluza munthu. Sitimadziwa kuti zimene zichitika, koma Mulungu, pulani ya Mulungu palibe amene amayidziwa. Zachitika, zachitika, ndipo tikulira kwambiri. Kuliratu kumeneko kwa a Fergus Lipenga, mkhalakale nayenso, makamaka tikakamba nkhani zowulutsa mawu. Ndiye ife tikhalebe tikupitiriza ulendo wina, makamaka kupatsirani zosiyanasiyana zimene zikuchitika kuno. Mwambo wakulu osayiwala ukhale mawa lino. Taona ndithu bwalo lakonzedwa kale, zambiri zikuchitika, anthu ambiri akufika, kuonetsa ndithu kuti mwambo umenewu ukhala wapamwamba. Kufikiranso nthawi ina pamene tipitirize ndi program imeneyi ya mwambo wa maliro a Brian Banda, dzina langa ndine Simeon Boyce. Ndisayiwale nthokozeso anzanga amene ndikugwira nawo ntchito, Simeon Shumba komanso ndi Phiwayo Chilombo komanso Akajusu, amene ndithu amene akutithandizira kuonetsa kuti zimene zikufikani. Tionananso ulendo winawo, komanso kupitirize kumvera ma program osiyanasiyana pakanema wa MBC komanso MBC Radio 1. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi. Osayiwala kupanga subscribe ku